Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cher frer e ser, zordi nou pou explik zot enn masla apropo siyam. Fena, se kan nou fer sehri, ki kantite letan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ti pran kan li ti pe fer sehri? Enn riwayat raporte ki dir ki kantite ki enn dimoun lir 50 ayat Koran. Sa kantite letan la. Alor nou osi parey, nou kapav pran sa kantite letan la pou akonpli sa sunnat la, ouswa nou kapav pran plis, me selman li oblize avan ler salat Fajr rantre. Alor si, enn lexanp, si salat Fajr rantre 5h15, e enn dimoun li kontign manze, li ariv 5h20, li ti panse ki salat Fajr 5h20. Alor li finn kontign manze dan ler Fajr. Alor so siyam pa pou konte e li ena pou ranplas sa apre lemwa de Ramadan. E li aplik parey pou iftar. Si enn dimoun li finn fer iftar avan ler iftar rantre, alor so siyam kase, so siyam pa pou konte, li ena pou ranplas li apre Ramadan. Sa enn. Deziem, mo pou explik zot ki diferans ena ant oubliye, erer e volonter. Ki vedir sa? Enn dimoun, parfwa, li oubliye, li finn manz enn zafer. Li pa kone li siyam, enn dimoun li oubliye, li pa kone li gard siyam, li gard roza, e li pe manz, li manze. Apre, li realize, li bizin aret anplas. Li rins so labous, li tir sa ki ena dan so labous. Li pa neseser li bizin vomit tou sa ki li finn manze ou tou sa ki li finn bwar. Alor, li rins so labous, li pa avale. E li pena okenn, so roza kontign parey, li pena pou ranplase, li kapav terminn so siyam. Mintnan, enn dimoun li finn bliye, li finn manze, apre li dir, li realize li dan leta siyam, li aret manze. Apre li dir, be mo fini manze, les mo terminn li. Alor, kan li pe sa terminn sa, deziem fwa ki li pou manze la, sa li pou kas so siyam, e lerla, li pena pou ranplas so roza, apre Ramadan. Sa, se enn dimoun dan leta li oubliye. Mintnan, enn dimoun dan erer. Erer, se enn dimoun li konsian, li kone li dan leta de siyam, li kone li dan leta de roza. Me selman, par erer, li al manze. Mo donn zot lexanp ke bien souvan, enn dimoun li pe fer wazou. Li pe rins so labous. Li kone li dan leta de siyam. Li kone li dan leta de roza. Me selman par erer, enn tigout delo finn aval, li finn rant desann dan so lagorz. Alor la, so roza finn kase e li ena pou ranplas li apre lemwa de Ramadan. Mintnan, enn dimoun li finn kase volonterman. E sa, li bien danzere, li bien grav. Enn dimoun, si li finn kase volonterman, alor li ena pou ranplas sa apre Ramadan, e li ena pou fer kafara, setadir li ena pou gard 2 mwa siyam, 2 mwa roza a swiv. Si li finn rat enn zour, li bizin rekoumanse. Alor, bann frer e ser, fode pa nou met nou dan difikilte. Alor, nou pe aprann bann masail, alor nou kone, nou met nou an konsians ki nou pa gat nou siyam. Mintnan, trwaziem, nou rod enn trwaziem masla, se aval bann kiksoz. Parfwa, enn dimoun, li zwe, zwe avek enn gom, ouswa avek enn karoutsou, li avek enn kiksoz dan so labous, enn bout feray. Alor, sa kiksoz la, si par erer, li finn aval li, alor, so roza, par erer, li ena kase e li ena pou ranplas li apre Ramadan. Me sa, enn kiksoz ki mo finn mansione la, setadir enn kiksoz ki pa manze. Par exanp, gom, karoutsou, feray, enn kiksoz ki pa manze. Alor, si par erer, sa dimoun la finn aval li, alor li pa neseser gard siyam, so siyam finn kase, li gard li apre Ramadan. Me si enn kiksoz ki manzab, par exanp, enn ti bout karot, enn ti bout lanti, mintnan li pe zwe, zwe, so la, met dan so labous. Alor, li finn aval sa, li ena pou ranplas enn roza e li ena pou pey kafara, setadir li ena pou gard 2 mwa roza a la swiv. Lot masla ankor, le konsernan goute. Eski gagn drwa gout manze ou pa gagn drwa gout manze? Ok, enn dimoun, li, si dan so sirkonstans ki ete, par exanp, enn dimoun li travay dan restoran, e li pena personn pou gout manze, so li bizin travay, sinon li pena lot mwayin, li pena lot mwayin travay apar sa. E li pena personn pou kapav gout sa manze la. Alor la, dan sa sirkonstans la, dan sa sirkonstans ki fer li, ki dan sa sirkonstans, li gagn drwa zis goute, apre li tir li, li pa gagn drwa aval li. Si li aval li, so siyam pou kase, so roza pa pou konte. Sa enn. Deziem, parfwa, enn sitiasion ki enn madam, ant madam, misie, so misie bien sever. Ouswa bann zanfan, zot bien, zot pa kapav manze, swa zot malad, bizin prepar medikaman, et cetera. Kot bien bizin gout sa manze la. Dan sa sirkonstans la, li zis goute, me selman li pa gagn drwa avale. Si li avale, so siyam pou kase, e li ena pou ranplas li apre Ramadan. Me li pa gagn drwa, li goute, li rins li, li rins so labous, li kontign gard so siyam. Mintnan, dan trwaziem lot masla ankor, dan leta de siyam, enn dimoun li kapav met delwil, li kapav fer ijama, setadir tir bann disan sal, ouswa li kapav met sourma, me li pa kapav met gout lizie, gout nene, gout zorey, kot sa bann kiksoz la, li desann dan so lagorz. Alor sa, li pou kas so roza. Mem enn dimoun, souvan defwa, li demande, eski kapav fer pikir? Alor, pikir, wi, kapav fer, parski kifer, pikir, li rant dan disan, li pa rant dan lintestin. Si enn medikaman, li rant dan lintestin, li kas enn dimoun so siyam. Parfwa, enn dimoun, li ena fer dializ, alor, li kapav fer dializ, mem dan leta siyam, li kapav gard siyam, li kapav gard so roza. Mintnan, bann masla ki ant vwayaze e bann dimoun ki malad. Si enn dimoun li malad, alor li permisib pou li pa gard siyam. Li gagn drwa kas so roza la e li kapav pa garde ziska kan li bien. E kan, apre ki li finn gagn so lasante, lerla li ranplas bann roza ki li finn rate. Aster si enn dimoun li pe vwayaze, alor li si parey, li meyer ki li gard roza, me selman li permisib pou li, pou li pa garde, permisib. Me selman si li garde, li gagn meyer rekonpans. Me selman li gagn drwa, Allah Taala finn donn li sa drwa la pou li pa garde. Alor, si enn dimoun li finn gard roza dan leta de siyam, so roza pou konte. E dan leta de malad, enn dimoun li pa gard roza, kifer? Parski li pou fer zolm lor so lekor, e sa li haram. E si enn dimoun li vwayaz, li trouv li, li pe kapav garde san okenn difikilte, san okenn problem, li pa pe fer zolm lor li, alor so roza pou konte. E si li pa pe kapav, lerla li pa garde. Li pa gard roza. Alor, si enn dimoun dan leta de siyam mem, li pe vwayaze, alor la, li bizin terminn so siyam avan, lerla li fer so iftar, lerla so landime, si li ankor lor vwayaz, li pa neseser garde. Alor, si kouma dir enn dimoun anvi al oumra lot mwa, se pa lot semenn. Alor, sa zour ki li pou al vwayaze la, li pa neseser gard roza. Me si kouma dir enn zordi, enn dimoun fini fer sehri, li fini fer so niyat, li pe gard siyam, e instantaneman, se pa apre Zohar, li ena pou vwayaze, alor li ena pou terminn so siyam avan. Lerla li kapav, apre, si li pe kontign vwayaze, lerla li kapav pa garde so landime. Me si enn dimoun, kan li pandan li pe vwayaze, li gard so siyam, mem sa li pe vwayaze, e dan leta vwayaz, li tom malad, la li gagn drwa kas sa siyam la, parski li par sa malad ki ena la. Mintnan, lot masla ankor, enn lot sitiasion. Parfwa enn dimoun, sirtou bann dimoun, zot ena pou ranplas sink siyam, ouswa enn semenn so roza. Alor, finn ariv lot prosin Ramadan, zot pa'nn resi ranplase. Alor, ki zot bizin fer? Zot bizin gard sa roza faraz la. Apre, answit, apre kan Ramadan finn termine, la zot ranplas sa set ki zot ti rate lane pase la. Zot ti rate la, zot ranplas sa set la, e pena okenn kafara. E parfwa, madam, li malad, li pena swalat, ouswa li ena pou alet enn zanfan. Si li pa, akoz, si li pa manze, bwar, sa zanfan la pa pou gagn dile. Ave dan sa bann sirkonstans la, li pa gard roza. Apre Ramadan, apre, ouswa apre ki li finn gagn sa leta, so zanfan finn aret bwar dile avek li, lerla, dan sa sirkonstans la, li kapav li ranplas so bann siyam. Mintnan, bann vie dimoun, ou bann dimoun ki, se pa vie, zot malad, ki dokter finn sertifie ki sa dimoun la, li pa pou kapav gard roza. Zame li pa pou kapav garde. Alor, lerla zot pey kafara. Alor, kafara, sak dimoun, sak pei li diferan, me selman, li, kouma dir, enn sa tamar, setadir enn anviron dan Moris, li kapav an 80 roupi a monte. Sak zour, nou donn enn dimoun mizer manz, nou donn enn dimoun mizer enn repa ki ekivalan 80 roupi. E lot masla ankor, si enn zanfan finn vinn baligh. Fer kouma dir, apre Zohar, enn zanfan finn vinn baligh. Ki nou bizin fer? Alor la, li kontign gard so roza, setadir li pa ti roza, li ti ankor, li ti anfan, aster li vinn baligh. Alor so roza faraz pou li, li pa manz nanye, li pa bwar nanye, ziska ki ariv ler iftar, e li, so landime, li kontign gard so siyam ziska ki Ramadan termine. E bann roza ki li finn perdi avan, li pa neseser ranplase. E li aplik parey bann dimoun ki finn anbras Islam. Fer kouma dir, apre 10em zour Ramadan, enn dimoun finn anbras Islam. Alor, li kontign gard sa 20 zour la, li res 20 zour ki ena. E li pa neseser ranplas, li pa ranplas sa 10 zour avan la. E dernie masla, mo anvi explik zot, se apropo bann zanfan. Zot kone ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, a laz de 7 an a 10 an, li finn donn nou ankouraz bann paran, fer zot zanfan fer swalat. E si dapre la 10 an, li pa fer sa la, la zot servi enn rotin avek li. Zot met enn tipe dir avek li pou li kapav akonplir salat. Alor, apartir de sa, salat li faraz, roza osi parey li faraz. Alor, nou osi parey depi ti laz, nou koumans ansegn nou zanfan pou gard siyam, ansegn nou zanfan pou gard roza. Nou montre li. Nou donn li bann zwe ki zot kapav pas tan. Zot kapav tigit par tigit, enn tigit, bann tipti, zot kapav, parski siyam pa faraz lor zanfan. Me selman nou kapav donn zot enn pratik. Sipa zot lev li sahri ziska fer zohar. Sa se enn roza pou li. Ale, tigit par tigit, la, answit, li gard enn tigit anplis. E ziska ki li resi gard enn zour roza net. E nou kapav dir zanfan, roza pa faraz lor li, ki bann ler lekol, swa dan ler wikenn, samdi, dimans, fer zot gard roza. Ouswa nou donn zot gard enn zour, nou kit enn zour, nou donn zot enn zour, nou kit enn zour. E sa masla la, li aplik pou bann zanfan, pa pou bann gran dimoun. Bann gran dimoun, bann baligh, zot obligatwar pou gard roza. Ki Allah Taala donn nou tawfik fer nou konpran sa. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.